Ata mignoned penaos ma an traoù ganeoc'h spi 'meus e ya mat gant pep hini ac'hanoc'h. Setu ni war Bali Breizh evel bep sul hag a-nevez, Telo. O, nemet traoù kozh, Gwenna. Oh. Me mont a ra mat memes tra. Mat. E Menez Are mont bepred o tijolai pegen brav ha pegen gouez eo chomet al lec'h. Ma ya, gwelet a rit e krogomp an abadenn amañ e-kreiz an taouarc'h e Komana er Vougovihan. Hag un abadenn liesseurt hon eus da ginnig deoc'h hiziv. Dres, tuchantik e pedin Keridwen Gilbert da zont da bourmen amañ ganin, un arzourez yaouank leun a ijin eo. Pedet em eus-me ur strollad dic'hortoz ha souezhus en ul lec'h digredus, met chom a ran kevrinus peogwir emaon o vont d'ober deoc'h ur souezhadenn. Mat-kenañ, Ya. ken tuchant neuze. E bremañ emaon o vont da adkavout Nolwenn Malingreau er Venneg gant e saout evit komz diwar-benn Breizh vev neuze deuit 'ta ganeomp da bourmen war Bali Breizh. Salut dit, Nolwenn, penaos 'mañ kont? Mat ar jeu. Mont a ra. Mont a ra, ya. Emaomp war da dachenn labour aze? Ya, en devezh brav. Ba ya, setu. Dedans da welet ac'hanout peger e labourez evit Breizh Vev. Petra eo Breizh Vev? Breizh Vev ez ur gevredigezh rannvroel zo ba pemp departamant Breizh istorel. Zo bet savet 30 vloaz zo evit gwareziñ an natur. Setu emañ labourat war tachenn gwareziñ an natur war meur a zachenn benn ar fin, pe tachennoù miret 'vel amañ, ar Venneg, pe ober war-dro deskiñ an natur d'an dud, tout gant ar bezourien natur, hag ivez klask goût anvezout gwelloc'h al loened, ar plant, gant skiantourien ivez a vez o labourat war raktresoù hirdermen war ar plant hag al loened. Er bloavezhioù tremenet ez eus bet Kiaran, ez eus bet an tan-gwall, gwallgaset eo bet Mene Are er bloavezhioù tremenet. Ya. Neuze eo bet ret ober war-dro? Ya, ba just amañ a pezh vez gwelet a-drek a zo bet devet penn-da-benn pa zo bet an tan-gwall. Setu hon eus bet aon amañ e teufe betek tachenn ar Venneg, ranket hon eus kas kuit al loened bun-ha-bun. Pegen e ouiemp ket re pegoulz e baouezfe, benn ar fin e oa tout tro-dro amañ a oa zo bet devet. Hag e teus gwelet an tan te deus amañ? Ya, ben just, Ya. gwelet vez a bep lec'h, ya. Petra eo bet da santimant? Ben, goût a ran e c'hoarvez ar reoliek ba menjioù-are e pegfe an tan ba lanneier. Al lanneier a zo serr-tre pad an hañv. Ya. Setu pa grog an tan e-barzh e ya buan-tre. Hag ouzhpenn-se, amañ e-kreiz tro-dro da lenn ez eus taouarc'h. Hag an taouarc'h a vez hir o deviñ war-lerc'h. A-wech ma vez peget an tan 'barzh an taouarc'h, 'barzh al leur, e grog da zeviñ pad pell. Setu ouiemp pe badfe ur frapadig amzer. Bez zo bet pad teir pe peder unvez zo bet moget un tamm. Ya, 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 ya. Pinvidik eo ar bevliesseurted amañ? Amañ eo pinvidik-tre al lec'h. Bez hon eus just e-kichen an taouarc'hegi amañ, a zo bet lakaet da dachenn miret e penn-kentañ ar bloavezhioù 90. Un deus diwezhañ taouarc'hegoù kromm. Un tammig kromm 'vel-se ma sellez e vez gwelet un tammig kromm. Breizh, n'eus ket mui e Breizh a-hend-all, pe unan pe zaou all traken. Hag 'barzh an taouarc'hegi-se e vez kavet man-taouarc'h, a ya da sevel an taouarc'h war-lerc'h, pa vez graet pourteil gant ar man-taouarc'h. Hag hon eus amañ ur spesad man-taouarc'h na vez kavet e lec'h all ebet e Breizh. Hag a-hend-all ez eus, bez hon eus meur a spesad man-taouarc'h. Ya, ya, ya. Bez hon eus un nebeud re a vez ral-tre. War-lerc'h e vez kavet tout ar plant hag al loened a vez gouez da vevañ 'barzh ar metoù-mañ. Gant ma vez diaes ar buhez 'barzh ar metoù-mañ e plant al loened a vez ispisial-tre. Peseurt amprevaned a gaver amañ da skouer? Amañ, war an dachenn-mañ, da skouer, a vez just a vez ur prad, lec'h ma vez peuret gant ar c'hezeg, met bet vez an taouarc'hegi just e-kichen, e teu da skouer nadozioù-aer, nadozioù-aer bihan du, Saint-Pétrom d'Anei vez graet outo. Hag ar re-mañ vez gwelet e-leizh amañ, ha ne vezont ket gwelet e lec'h all. Sell 'ta, Setu. Souezhus. Plijout a ra dio an douaroù, ar metoù trenk. Amañ e trenk-tre an dour, trenk-tre al leur. Matre. Kinnig a ran dit bremañ Nolwenn mont d'ober anaoudegezh gant Edern Madeg, skrimper keunetaer eo ha bet e oa Ronan Hirrien o welet anezhañ. Da deomp ensellet bebech ha Penaos ar gouriz hag a implijomp, ar c'herdin, tout ar remañ a vez ensellet an amzer gagnomp evit bezañ sur neus un intratoret, quoi. Mais war l'air, a fet surentez, e vez an avezet an dafar gagnomp, setu surentez a vez, quoi. Skrimper konetaer eo Edern Madeg. A-raok mont war a vicher eo a koadour nemeken. C'hoant en eus bet da grapat er gwez. Bezañ lijer evel er c'haskoad. Ar pezo eo al labour korfel kenañ. Setu ret bezañ prest da bourniañ. Ret eo bezañ sioul. Peogwir ur vicher dañjerus eo. Setu ret soñjal mat ar troc'hañ forzh petra. Hag evel just, bezañ plijet bezañ er-maez, quoi. Pa vez glav, n'eo ket farsus atav, mais bon. E stal en deus krouet Edern, evitañ e-unan, Brendeskenn e anv. Hag ouzhkoude e vezont daou ha tav e labourat asambles. Pouezus eo deomp bezañ daou ma vez unan an eil pe egile paket pe c'hoarvez ma c'hoarvez tra pe dra eo ret an hini all bezañ gouest da vont da gerc'hat d'ar gwashañ tout. Mais peurliesañ eo ivez evit kenlabourat, quoi. A-wechoù eo ret n'eus ket moaien troc'h ha traoù a lakaat anezho da bilañ forzh pelec'h, quoi. Ma 'z eus un doenn dignan, setu aze vez lakaet e plas ur sistem da zaou hag unan eus an daou en traoñ a zalc'h ar pezh vez troc'het gant egile en aer. Un espèce de sentiment de nijal a zo. Dalc'het on gant ar gordenn, etre skrimpad eo hag en em ziblasañ, quoi. Ur pa vez skrimpet lakaomp ouzh ur voger pe ur roc'h bennak e chom er serzh kenañ, quoi. Aze bezomp a-dreuz penn-da-benn, meur a zoare zo deomp d'en em lakaat war ar vezenn pe war ur brank hag a gavan a zo plijus ouzh ket tamm adrenaline eo kreñv bras. D'ober ar vicher e ranker an aoun mat a gwez, o c'hleñvejoù, o fouez, ha pezh a c'heller ober gant ar road. Doujañ da gwez ha krenn anezho nemet pa vez da. Pal eo, justement, lakaat anezho bravaat ar gwez ma c'hellont, met dreist-holl skañfaat anezho pa 'z eus ezhomm. Parce que n'eo ket da atav troc'hañ tout, quoi. Ar pezh a klaskomp poursuiñ a reomp war an dud da zisplegañ dezho n'eo ket da atav troc'hañ gwez na krennañ forzh petra. Met eus lec'h zo n'eus ket ezhomm. An natur a ra e jeu abaoe bloavezhioù dija e-unan. Forzhig labour en dez Edern atav da heul ar gorvetenn Kiaran bep bloaz hanter zo. Gwelloc'h a se rak plijet kenañ e vez a-istribilh er gwez. Un devezh labour a zo etre c'hwec'h ha seizh eurvezh. Me c'hell chom pad pell, me 'z eus plijet bezañ en aer. Peurliesañ pa vez echu al labour e choman un tammig da luduenniñ barzh ar vezenn c'hoazh. Luduenniñ war ar gwez, daoust hag-eñ e chomez da luduenniñ war da labour te a-wechoù, Nolwenn? Evel just e c'hoarvez din a-wechoù ar wech an amzer, pa vez brav an amzer, pe pa vez gouleier a-daol-trumm a vez dibar, pe pa welan labous o tremen, pe... Profitañ a rez eus ar gweledva? Ya, ha deus an natur tro-war-dro, chañs hon eus da vezañ berzh ul lec'h a zo brav eston hag gant ur bern loened, Ya. Loened gouez. Setu reoliek vez an bammet dirak ar pezh a welan, e vefe balafenned ral pe zoken ur yourc'h o tremen just dirak, evel just e c'hoarvez din Ah bah ya, evel da just. sellet, da luduenniñ un tammig, da brofitañ pe nebeut amzer. En em gavout a reomp er Venneg amañ, Zenier. Ya. Petra eo al lec'h-mañ? Amañ e vomp kreiz an dachenn miret. Setu amañ e vez tachennoù a zo bet prenet ur mare bennak gant departamant Penn-ar-Bed. Ya. Hag int bet lakaet ichou an deiz e tachenn miret a live broadel. Ba oe daou vloaz bremañ. Amañ a-raok ma vefe saout o peuriñ amañ e oa gwez sap, gwez sitka. Setu gwez uhel-tre a zo bet troc'het, gwez ver chom a ra skodoù ur wech an amzer Ya. e lec'hioù zo. Hag e deuet en-dro al lanneier. Ar pal a oa kas a lann hag ar brug da zont en-dro. Hag ur wech ma 'z eo deuet al lann hag ar brug, ret merañ al lec'h evit ma chomfe digor brav, evit ma ne teufe ket ar gwez da boulzañ e plas al lanneier. Setu e vez graet gant ar saout a zo amañ evit derc'hel prop al lec'h. Hag ur wech an amzer e teuomp gant an traktour ivez da falc'hañ al lanneier. Amañ e vez tremenet kentoc'h ar giro. Siwazh, ya, d'am soñj eo bet kollet gant kalz tud. Bez zo tud o tont en-dro, da vet an natur o klask en-dro, da remprediñ gant an natur e an deiz. Me gwir eo vez gwelet e icho kejet gant tud, gant bugale ivez, n'int ket boaz da vale barzh ar fank ken, n'int ket boaz da vezañ lous peogwir emaint o redek ar parkeier pe da c'hourvez barzh ar geot. Buhezet e vez prantadoù gant ar c'hlasoù ganit ivez? Ganin ne vez ket graet, me ober an just war-dro al lodenn teknikel evit merañ an dachenn miret, ober war-dro ar saout, ober war-dro bleniañ an traktour pe treujenniñ gwez. Me vez ket graet ganin war-dro buheziñ, met keneiled labour din a ra. Da lâret eo ret deskiñ d'ar re vihan pe d'ar re vras ivez en-dro? Adskoulmañ gant an natur. D'am soñj eo ur blijadur evit an holl. Evit ar re vihan eo ur blijadur gellet bezañ er-maez dija, santout an aer, ar glav, al lann o bik an treid, an divesker. Met evit ar re vras e vez gwelet alies tud ivez, n'int ket boaz d'ober se kennebeut all. A-viskoazh 'teus bet c'hoant te bezañ o labourat e-giz-se war ar mechoù en diavez? O labourat war an natur ya, met a-raok em eus labouret kentoc'h war doserioù un tammig politikel pe war er burevioù, labourat gant tud all, gant tud a-vicher hag evit lakaat an natur da vezañ kemeret e kont barzh la micherioù all. Hag hiziv an deiz, abaoe nebeut bloavezhioù bremañ, em boa c'hoant klask lakaat e pleustr ar pezh a lâren d'ar re all ober benn ar fin. Ah, setu, hag out deut a-benn. Setu, mont a ra. Peseurt perchoù mat a zo da'z micher hiziv? Ba an gentañ a lârfen a zo bezañ amañ, bemdez. Ya, met hiziv eo brav an amzer. Setu, ba ar perzh mat eo ya, ya, ya. A-wechoù, siwazh, vez glav. Met n'eo ket fall ivez pa vez glav hag avel diaes n'em vennañ da vont maez, met ur wech ma vez er-maez eo ur gwir blijadur. An dra e ra vat dit. Ya. Perzhioù fall a zo ivez? Ba marteze homañ diouzh ar mintin pa vez un tammig diaes n'em lâret d'aller tremenomp an devezh a-bezh dindan ar glav. Perzhioù mat a zo ar pezh a zo c'hoarvezet an noz tremenet ivez. Ya. Petra zo c'hoarvezet? Ganet zo bet un ebeulez bihan just e-kichen. Hag teus dijoloet an dra-se ar mintin-mañ en ur zont da labourat? Just a-raok dont amañ, tuchant, on bet d'ober un dro da welet, peogwir e ouien e vefe un ebeul o tont benn nebeut, e vefe ar gazeged o vont da dreiñ, hag bez zo un, he deus bet he ebeulez ar mintin-mañ, peder da noz, tout fresk. Hag e ranki heuliañ a-dost ar pezh a c'hoarvezo bremañ, pe... Ba war a seblant eo mat pep tra gant ar vamm, mat pep tra gant an ebeulez, setu sañset int barrek war d'en em dennañ war barzh ar metoù mose, barzh an metoù naturel a-walc'h, benn ar fin. Hag e tont a-benn brav. Seblantout a rez anavezout mat Mene-Are bremañ. Te zo deus amañ e gwirionez pe... N'on ket. Ganet on ba Plougastel. Enfin, n'on ket ganet ba Plougastel, met kresket on e ba Plougastel. Pas re bell memestra. Non, oa ket pell. Hag hirio out, out laouen bezañ bezañ o labourat e Menez-Are neuze. Ya, ul lec'h brav eo, chom a ra lec'hioù gant nebeut a dud c'hoazh, ar menezioù gant al lanneier a zo ul lec'h a vez gouez a-walc'h, lec'h ma n'eus ket kalz lod vel-se ba, ba Breizh benn ar fin. Ha n'eus ket re a dud a douristed ennañ? Mont a ra. Mont a ra. Batri. Ba trugarez dit Nolwenn, ken ar wech all, gant plijadur evit ur bourmenadenn all, emaomp diouzhtu o vont da adkavout Telo evit lodenn ar sonerezh. Ha setu me e-kreiz Menez-Are e Berrien, en ul lec'h digredus, ur vengleuz. Amañ oa bet kroget da doullañ er bloavezhioù 70 ha serret eo bet ar vengleuz er bloavezhioù 2017 ha pedet em eus Daft Punked Menez-Are, ar strollad Casio ma penaos 'mañ kont? Mat an traoù, setu Casio Watcha ha ma Awachi. Bon, lâr din 'ta, perak 'peus bet c'hoant bezañ masklet ha non pas bezañ anavezet? On n'eo ket dre ret non pas bezañ anavezet, met brav eo kaout maskloù benn ar fin, Ba kaout ya, brav. pennoù disheñvel. Setu c'hwi zo gwisket mod-se war al leurenn. Hein. Ya. Petra eo ar c'honsept perak bezañ treuzwisket benn ar fin? A-vit-se, on sur e vimp brav war al leurenn. Ya, puis on l'arrête peus war en une interview e galleg, au moins avec les masques, on aura la classe. Setu. Petra eo ar gwiskamanchoù-se gant piv int bet savet? Savet int bet gant un arzourez eus Menez-Chouare hag a zo anvet Odette Picot hag a labour gant danvezioù kozh, traoù a bep seurt hag gant merc'hodennoù ivez kalz hag hon eus goulennet diganti ma vije a-du ha laouen d'ober maskloù evidomp. Da lâret eo goulennet ho peus traoù diganti pe hi deus ijinet tout penn-da-benn? D'am soñj hon eus leusket anezhi lavar ar pezh doa c'hoant. Ya, goulennet neus diganeomp memes tra pezh a blije deomp pe pezh a zisplije deomp. Ya. Gwir eo me 'm eus lâret e blije din kerniel ar c'harv, setu 'm eus bet. Ba brao. Hag deus hag-eñ e seurt pignat war al leurenn c'hoari perzh e bezañ anavezet evel-se. Bezañ komedian un tammig. Da, da'm soñj eo dreist-holl ar plijadur bezañ un dudenn all, unan all un tamm. N'eo ket c'hoari ur perzh, met kaout ur gwiskamant a zo giz bezañ e meurlarjez pe en ur pezh c'hoari, tu zo ober van pe bezañ un neuz all, quoi. Kaout ur skeudenn all. Hag pegoulz eo kroget ar strollad neuze Kazioma? D'am soñj eo daou bloaz zo. Ya. Hag on eus kroget da seniñ war al leurenn ur bloaz zo e Sant-Kadou evit gwel ar gevredigezh Asomniac. E Menez-Are. E Menez-Are atav. Hag penaos e oc'h bet awenet? Perak peus bet c'hoant krouiñ Kazioma ho taou evel-se? D'am soñj e oa evit raktres a oa evit on oa c'hoant da lakaat an dud da zañsal. Ya. Ya. An dud n'o deus ket aon gwelet ar c'honor evel-se war al leurenn? Nann, hervez e kavont eo un tamm kevrinus Ya, war a hag ez eo. seblant, met da lâret ar wirionez, un doare giz un doare film pe un doare arvest da vat eo. Gouloù a zo war al leurenn ivez? Ya, gouloù zo hag... Moged. Moged, kalz a hag voged. e reomp Ya. ur sonerezh laouen. Ba, evit gwir eo ar pal kentañ ivez, p'on eus divizet sevel ar strollad e oa dañsal, lakaat an dud da gaout plijadur, ha ni ivez da gaout plijadur war al leurenn, seniñ diwezhat evit tud un tamm diroll. Ya. Ha n'eus netra da welet gant ar c'hoant bezañ penaos spontus pe kaout neuz un euzhvil. Non, dañsal, kemer plijadur. Setu, ya. Ar riboulat. Ar riboulat. Ba, ni zo vont da zañsal diouzhtu neuze gant Kazioma evit ar wech kentañ e Bali Breizh gant un ton anvet Hot Dance. Hag kavet e vo ar strollad Kasioma e fin an abadenn evit un eil ton. Lâret din 'ta, penaos e rit evit krouiñ ho sonerezh? C'hwi zo levezonet gant arzourien, c'hoarioù video? Marteze gant gant ar c'hoarielloù a implijer pe ar c'hlavieroù bihan. Ya. Puis ar re-se implijit da vat binvioù sonerezh ispisial. Ya, kozh un tamm deus ar bloavezhioù 80 dreist-holl. Ya, ha perak bloavezhioù 80? C'hwi zo chomet er bed ar bugelerch un tammig? Marteze e oa ur bed marvailhus ar bloavezhioù 80 pe... Marteze a-walc'h. Ha just a-walc'h ar bloavezhioù 80 a zistro diouzh ar c'hiz hiziv an deiz. Deus hag-eñ un dra vat evidoc'h pe ar c'hontrol peus ket c'hoant bezañ diouzh ar c'hiz? Da'm soñj ne ra forzh bezañ diouzh ar c'hiz, met pezh zo farsus memestra eo ober klas ober sonerezh a-vremañ gant binviji gwechall-gozh quoi. Ya. An amzer dremenet. Hag ar pezh zo plijus ivez da'm soñj evit an dud a giloù eo pep son a zo giz un eñvor un tamm deus un dra o deus klevet dija, ne ouezont ket deus pelec'h e teu, met degas a ra soñj dezho deus un dra bennak anavezet. Ya. Ha morse ne implijit un urzhiataer bennak? Geo evit enrollañ. Setu tout. Ha mixañ un tamm, just Ya. mais ya, klask a reomp mirout danvez ar c'hoarielloù pe ar c'hlavieroù. Ha pelec'h peus kavet tout ar c'hoarielloù-se? Peogwir ur bern a zo, amañ eus ur skouerenn da skouer, Kawasaki, bez zo ur bern er gêr? Ya, kavet int bet un tammig pep lec'h e Bro-C'hall, e Breizh hag er bed, bed a-bezh ivez. Ha dreist-holl er Stadoù-Unanet peogwir ez eo bet graet kalz er bloavezhioù-se. War internet e c'hellit selaou, ur bern tonioù a zo? Ya, evel-just, ba, bremañ e n'ouzon ket da betra servij da vat embann ur bladenn pa c'heller selaou gant un hezoug forzh pelec'h en oto, er c'harr-nij pe me oar. Hag pelec'h vor gwelet er sizhunioù o tont? Peogwir bez zo ur bern deiziadoù, d'ar 6 a viz Even e Sablé-sur-Sarthe. Ya. E festival Pop au Parc. D'an 28 a viz Even e Louargat e Breizh. D'ar bemp a viz Gouere amañ e Menez-Are evit kant vloaz Sant-Kadou. Sandriwal. Sandriwal, ma zigare. Hag an 23 a viz Gouere e La Fauche evit le festival Cafarnaum. Setu. Zo plijus ur bern abadennoù zo ganeoc'h neuze. Ya, ya, plijadur o tont, ya. Ha bremañ m'omp vont da gilaou ur strollad anvet mat, Chapi Chapeau, n'eo ket eus ar bloavezhioù 80 met enrollet eo bet e 2010 e Mediator e Roazhon, setu boest an diell. Trugarez paotred. Merci dit. Kenavo. Setu ni bremañ o pourmen er Mougo bihan e Komana asambles gant Keridwen. Penaos 'mañ kont Keridwen? Mont a ra ganit. Ya, mont a ra mat-tre, trugarez. O chom nepell emaout e Sant-Kadou, met anavezout a rez al lec'h amañ. Ya. Deuet out da bourmen dija. Ya, deuet on. Mat-tre. Hirio out studierez e Kemper. Peseurt studioù a rez? Er Beaux-Arts e Kemper emaon hag er e pempvet bloaz. Neuze tost echu? Ya, tost echu. A-viskoazh out bet plijet gant, gant an arz? Ya. Peseurt doare arz 'teus bet tro d'ober betek bremañ? Ba, er penn-kentañ e oa kentoc'h tresañ, met war-lerc'h kemeret em eus kentelioù e Beaux-Arts Brest, kentelioù publik, hag graet em eus a bep seurt traoù, da skouer graet em eus aerograf, graet em eus ivez... Petra eo an dra-se? Se zo ur benveg evit taolañ livaj. Ah ya, mat. Un tamm e-giz bomb, met ah, ya, ya. disheñvel. Gant erc'h hag e mod all graet em eus a bep seurt traoù, seramik, fotoioù, serigraphie. A bep seurt. Ya. Mat-tre. Da stagañ e ouzez petra 'ri ar bloaz a zeu, ur wech echu an arzoù-kaer e Kemper? Ba, ret e vo din klask labour. Neuze ar pal a zo kaout rezidañs evit an arzourien nevez pe yaouank, setu. Hag penaos c'hoant em eus ivez kenderc'hel va studioù war-lerc'h hag ret e vo din prientiñ ar c'honkour. Evit, evit mont war peseurt skol? Ur skol ba seveniñ, sinema, hag a zo anvet ar Frenois e-kichen Lille. Ha peseurt doare skol eo ar skol-se? D'am soñj eo brudet a-walc'h, hein? Ya. Ya. Petra 'peus c'hoant ober du-se? Ba, ar pal a zo kaout raktresoù, daou raktres, unan evit pep bloaz peogwir ur skol e daou vloavezh eo. Enfin, ur skol diwar-benn an teknologiezhioù nevez eo ivez, hag ba, deskiñ penaos seveniñ gant ur skipailh bras. Ar c'hoant 'teus mont war-zu an dra-se? Ya. Mat-tre. Tro 'teus bet ivez da studiañ e Bro-Skos, gav din? Ya. Petra 'peus graet eno? Graet em eus un Erasmus eno. Hag war-lerc'h chomet on pevar miz d'ober woofing e-barzh ba, feurmoù all. Barzh tiez-feurm? Ya. Ha petra 'peus graet eno? Labouret 'teus gant war an atant pe war an arz kentoc'h? Kentoc'h war an atant, met ba, a-benn ar fin, al labour war an atant a servij din evit ma arz war-lerc'h. Da lâret eo displeg din penaos e rez? Ba, un doare mat eo evit ba, kaout danvez, peogwir ba, dedennet on gant ar mechoù, gant al labourerezh-douar, hag ba, neuze ar gwellañ a zo mont da labourat ganto, hag deskiñ ba, penaos e vez graet eno, hag petra eo bezañ pell, petra bezañ en o-unan, enfin, kalzik a traoù. Ha keñveriet 'teus an atañchoù e Breizh hag an atañchoù e Bro-Skos? Ba, un tammig, met just ar penn-kentañ eo evidon, neuze c'hoant 'm eus kenderc'hel c'hoazh. Disheñvel-tre eo? Ba, traoù zo disheñvel, eno n'eo ket ba, e-giz amañ, n'ez eus ket kalz a geot e mod-se, enfin, diaes eo evit an natur da zont maez. Ya. Peogwir bez' eus kalz a yourc'h, da'm soñj. A yourc'hed? Ya, ah, ya. Serr. Ya. Setu. Hag penaos int-i a zo o drebiñ petra, neuze n'ez eus ket kalz a draoù da zrebiñ evit an deñved da skouer, enfin, hag ba just tout an douar a zo trenk a-walc'h, neuze diaes a-walc'h eo evit desevel loened eno. Ha graet eus ur memor e Bro-Skos evit ar studioù-se? Ya, peogwir ba, ur memor em eus d'ober e master e Kemper. Ha neuze kemeret em eus ar pezh hag em eus studiet eno evit va labour ba, amañ. Hag skrivet em eus diwar-benn ba, ar pezh em eus graet, an dud hag em eus gwelet eno, hag penaos ar fed da vevañ asambles, da vevañ pell, da labourat an douar eno, ha tout se quoi. Ha tout an temoù-se a glaskez lakaat en ur skeudenn pe barzh ur film? Ba, se vo gwelet, met ah, ya. Da'm soñj n'eo ket ken aes a se, met tout se a zo dedennus evidon, ha tout se a zo danvez hag a c'hellin implij war-lerc'h. Mat-tre. Bez eus un arzourez all e Menez Are anvet Loeiza Beauvir hag o labourat emañ war ur raktres anvet Echu, setu displegadennoù Julien Le Bot. Komz ag ar marv a vez diaes atav. Gant Echu e klask Loeiza Beauvir en em c'houlennain war o liamm gantañ. Aterset he deus tud tro-dro ar Menez-Yaou, an testennoù a c'hell bout selaouet dre ur logell pellgomz dijab 'ba liorzh abati ar Releg. C'est rare qu'on en parle, qu'on ait une discussion sur la mort. Même entre, entre copains, on peut déconner sur plein de trucs. Et on, sur la mort, c'est rare qu'on ait une discussion là-dessus, en y réfléchissant bien. Enfin, moi, ce que je trouve que c'est un sujet trop tabou. Meus ket gellet lakaat tout evel-just peogwir e vije bet re hir, met 'meus klasket kavout ur stumm a vije dedennus da selaou un tamm bihan e-giz-se kwa. Ar re zo deuet da welet ac'hanon a oa dedennet gant gant ar pezh a glasken-me fin da lâret eo al liamm etre marv ha bev fin penaos e penaos e reer gant mennozh ar marv war ar bemdez kwa. Il y a un truc que j'aime pas beaucoup, c'est les gens qui veulent pas employer le mot mort. Ça, je supporte pas. Il est parti. C'est insupportable. Ces gens, j'ai envie de leur dire, mais il est parti où, au fait? Cheñchamantoù bras a zo bet war ar rannved tremenet, digresket eo bet levezon ar relijion, kuzhet eo bet ar marv ivez. Pa oa bihan he deus bevet Loueza beilhadegoù er gêr, ar familhoù a rae war-dro korfoù ar re varv. Hiziv an deiz e vez komeret e karg pep tra gant tud tud a vicher hag a zo a zo o micher ober war-dro ar re varv kwa. Met me ma preder din-me zo 'n em c'houlenn petra hon eus kollet 'benn ar fin o tilezel ar jestroù-se. Zoken ma vez dilezet doareoù d'ober e vo e vo ijinet traoù all dre ret peogwir e rankomp derc'hel fin da en ur mod pe en ur mod all e rankomp derc'hel ul liamm gant gant an dra-se peogwir ez eo un tamm deus ar vuhez. Kendal a raio an arzourez da studiañ an Anaon hag ar bed all. Get tout an danvez dastumet e vo krouet un abadenn e fin 2025. Neuze te ivez Keridwen a sav raktresoù liammet gant an arz hag alies e filmez pe poltrejez da vreur, labourat a rez gant da familh. Perak e rez an dibab-se? Ba peogwir aes a-walc'h eo. Peogwir int sympa. Ba ya. Hag evit ba, diskouez ar pezh a garan, displegañ dezho petra eo petra c'hell bezañ arzour pe arzourez. Hag peogwir va labour a zo ivez diwar-benn amañ, ar Menez Are. Neuze ba, da'm soñj ez eus ul liamm gant va familh. Gant pep tra. Ya. Diskouezet eus din ur skeudenn souezhus a-walc'h n'eus ket pell zo, daoust hag-eñ e rez kontañ din petra zo warni? Ya, bez' eus tri den pe dra pe... Loen pe... Ya. Pe Iskis a-walc'h. plant, ya, setu. Hag a zo e-barzh ur prad. Hag va mennozh a oa krouiñ un dra etre tud ha plantoù. Ya. Er penn kentañ. Neuze graet em eus dilhajoù un tamm iskis. Ya. Gant danvez hag em eus kavet. Savet em eus ur skipailh ha graet hon eus ar foto-mañ e-barzh ur prad, enfin prad vazad. Matre, diskouez a ra mat ivez an ijin 'teus. Ba ya. Gellet a reer gwelet da skeudennoù war ar rouedadoù sokial evidout e un doare mat evit evit diskouez ar pezh a rez, evit brudañ an traoù? Ya, un doare mat eo. Ya, ya. Kalz tud a vez o heuliañ ac'hanout? Ouezan ket re. Mais ya, un doare mat eo, enfin, evit diskouez ur fotoioù peogwir va labour a zo dreist-holl videoioù ha fotoioù, neuze un doare mat eo da ziskouez an dra-se. Hag e ro an dro dit da zisplegañ ivez ar pezh a rez? Ya. Lavaret eus din e klaskez implij nebeutoc'h-nebeutañ ar ger natur er VPMD, perak 'ta? A-benn ar fin an natur a zo ur c'honsept hag a zo bet krouet gant an den modern. Peogwir a-raok ni oa holl o vevañ en diavaez, er mechoù ha tout se. Ha neuze ar ger natur a oa kentoc'h ar bed 'benn ar fin. Peogwir krouet hon eus ar c'hêrioù ha tout se hag aet omp kuit deus an natur, hon eus gellet lakaat ur ger war an natur. A se zo bet desket gant, gant labour antropologourien zo. Ya, evel, met moarvat n'eo ket aes. Non, n'eo ket aes, met hag ur ger brav eo memestra, met klask a ran chom e plavar. Barzh da skeudennoù e weler un tammig ar sell teus war ar bed. Penaos e tisplegfes din ar sell teus te war ar bed justamant? Ba, d'am soñj eo diaes lavar gant gerioù, met setu perak e ran arz. Skeudennoù? Ya. Ba, klask a ran e vefe tu da bep hini ijinañ e istorioù hag kaout ur sell all war ar bed. Sellet en un doare all ivez, ar pezh hag a zo en diavez, ar pezh hag a zo e-kichen, enfin, tout se. Ya. En ur mod e sikour ac'hanout da c'houzañv ar pezh a c'hoarvez en-dro dit? En ur mod ya, met d'am soñj el labour war an hirdermen eo. Ya. E ben, selaou kalon dit, ha trugarez evit ar bourmenadenn amañ e Komana, ken ur wech all, gant plijadur, emaomp diouzhtu o vont da zeskiñ keginañ gant Attachef. Ahanta begouli pouls ha begouli chous hirio emaon o vont da lakaat ar bec'h war Leila. Dec'h emañ fardet mayonnaise er gêr evit ar familh. Met petra ober gant ar gwenn-vi? Attachef, penaos eo an traoù? Mont a ra. Bon, te oar penaos vez graet an traoù. Graet vez mayonnaise hag petra vez graet gant ar gwenn-vi? C'hoant peus ober ar skrañvadenn chokolad, te? Oh. Ne vo ket. Ah. Cheñchet vo penn d'ar vazh. Kinnig a ran dit un défi, ur c'honkour ma peus c'hoant. Ur c'honkour? Ya, graet e vo Pavlova. Ba, te vo trec'h, n'ouzon ket petra eo ar Pavlova zoken. Pavlova zo un dibenn-pred ijinet e Zeland-Nevez hag Aostralia. Ijinet en enor d'an dañsourez Anna Pavlova. Ah. Meurengenn, dien chantilly ha frouezh. Setu tout. Setu tout. Ha petra zo d'ober an dra-se? Ba, sukr, gwenn-vi, dien, sucre adarre, sucre adarre, ha frouezh. Ah ba sucre Sucre, sucre, neuze. sucre. Mat, Leila, gant petra vo kroget? Kregiñ a rimp gant ar veurengenn. Matre. Lakaet e vo ar gwenn-vi. E-barzh? Ya. Lakaat war elum, war lakaat a-dreñv. Buan? Ya. Lakaet e vo sukr tamm-ha-tamm, teir gwech da nebeutañ. Ya, matre. Hag en ur c'heit-se e vo tamouezet ar sukr. Ar sukr fin? Ar sukr fin, setu. Matre. Evit ma ne vefe ket poulloù e-barzh. Matre. Ah. Se ar stumm e rank kaout. Ya. Ok. Lakaet e vo ar sukr fin er meurengenn. Ok. Tamm-ha-tamm. Tapout ar foñs. Tapout ar foñs. Ober kelc'hioù kentoc'h. Oh là. Mose. Adarre. Hop là, Hop là. hop, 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 hop. Aotrou Gourvez, Aotrou Gourvez. Zo ket an dre n'on ket gouzout. Setu. Prest eo? Ya, prest eo. Bremañ e vo lakaet er sac'h? Ya. Tapout a ran e-giz-se. C'hoant peus e diskouezfen dit un teknik evit an dud nul benn ar fin. Trugarez, ya, mar plij. Sympa eo. Lakaat e-barzh. Ah, evel-just. Un tamm aesoc'h. Kalz aesoc'h e vo. Bon, lakaat a ran tout peogwir. Leuskel un tammig evidon ivez. Hein. Allez. Diskouez a rin dit da gentañ memestra, hein. N'on ket ken drouk. Neuze kemer a rez André Mossé, an dorn. Klak. Se zo va teknik dimer. Ar biz yod. Treiñ Oh là là. tro-dro. Allez, serriñ gant ar biz-meud hag aer c'hellez treiñ. Dont a rez, allez, pouezañ. Dont dirak distreiñ. Ça, ober an meur a hini. Pouezañ, ober an hent, ha distreiñ. Waouh. Hop, Mossé. Pouezañ. Pouezañ. Chom a-za, sevel. Lakaet e vo er forn e-pad un eur d'an nebeutañ, met Izel tre an temperadur kanderez. Concours ran daou da oe sevel ar wastelen bremañ. Ne preste an dien chantilly. Brao, Yann Herle, brao. Frouezen ar basion. Ar basion. Mangez. Frouez eus ar vro, ye, an rei amatre, sur war. Kentoc'h an dra bennak trenk. Citrons hag echu. Ma, Leila, pet a jonjez? Me jonj ne ket re fall a hini. Me sonj din ivez. Na ru pet a jonjit ta tudou. Prest da voti? Bremañ ma ouzit petra farda evit o tibenn pred e dor da c'hoari, neuze tamm dezhi. Ha mai a fem da neuial bremañ Goulwena. Ah non, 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 gouzout a rez ez eus ouzhpenn 40 metra donder en toull a zo aze. Mais lâret moa dit e moa diskoachet ul lec'h digredus gant ur strollad souezhus. Ba setu perak 'm eus bet c'hoant dont da welet. Ah, te zo un tammig frifurch. Un tammig a-wechoù, ya. Setu pront peus selaou sonerezh. Ba ya, evel-just. Adkavomp diouzhtu ar strollad Casio Maha gant un ton anvet Verni. Hag en em adkavout a rimp e mene arre ar sizhun o tont. Poko trouz! Kenavo! Kenavo!